Цыфӕнды зын рӕстӕг куы ралӕууы, уӕд адӕмы фыццаг мӕт цы вӕййы, мӕ бинонты куыд фӕдардзынӕн, зӕгъгӕ. Уымӕн та цы хъӕуы? Куыст ӕмӕ мызд. Коронавирусы аххосӕй хӕдзары бадыны фӕтк куы ныффидар кодтой, уӕд уый кӕйфӕнды куыстыл дӕр фӕбӕрӕг. Ӕмӕ нӕ алчидӕр бар-ӕнӕбары сӕмбӕлд экономикон фарстатимӕ. Уӕдӕ куысты бынӕттыл дзургӕйӕ та ӕнӕзӕгъгӕ нӕй транспорты куысты тыххӕй дӕр. Ацы дыууӕ фарстайыл абон уыдзӕн нӕ ныхас дӕр. Не студимӕ ӕрбахуыдтам автоколоннӕ 12 дӕсы шофыр Джыбызты Майрбеджы, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы промышленности ӕмӕ транспорты министры хӕдивӕг Джидзӕлаты Хазбийы ӕмӕ республикӕйы экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбеджы. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕнӕниз ут уӕхӕдӕг ӕмӕ уӕ бинонтӕ дӕр. Иугӕр программӕйы райдиан райдыдтам куыст, мыздыл ӕмӕ транспорты тыххӕй дзурын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕбафиппайгӕ нӕй уыцы хъуыддаг ӕмӕ знон республикӕйы сӕйраг фӕзмӕ цы адӕм ӕрбацыдысты, Уыдоны фыццаг мӕт ӕмӕ фарстатӕ цы уыдысты? Нӕ бинонты цӕмӕй дарӕм, фаг фӕрӕзтӕ нӕм нӕй, ӕхца нӕ фаг кӕны, ӕргътӕ сырӕзтысты ӕмӕ нын истӕмӕй баххуыс кӕнут. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн, Хъазыбег. Иугӕр адӕм дзурынц хойрӕгтыл, ӕргътыл ӕмӕ экономикон зындзинӕдтыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарстатӕ сымахмӕ хауынц. Куыд зонын, афтӕмӕй сымах уӕ хъус дарут ӕргътӕм дӕр, стӕй чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинады минӕвӕрттӕ цӕмӕй сӕ ӕргътыл тынг ма бафтой. Ӕххӕстгонд цӕуынц уыцы домӕнтӕ? Раст ӕй зӕгъыс, Жаннӕ. Мах нӕ хъус дарӕм, ӕргътӕм кӕсӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй уӕлӕмӕ ӕгӕр ма цӕуой, фӕлӕ уыйбӕрц фадӕттӕ дӕр нӕм нӕй, ӕмӕ цӕмӕй алкӕмӕн дӕр, алы дуканийӕн дӕр зӕгъӕм, мӕнӕм цӕмӕй бакусой, цӕмӕй сӕргътӕ уӕлӕмӕ бынтон ма кӕной. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр алы бон сӕм куы сӕм ӕркӕсӕм, уӕд уӕдӕй уынӕм иуӕй-иу иуӕй-иу Дуканигӕстӕ? Нӕ, иуӕй дуканигӕстӕ нӕ, фӕлӕ иуӕй-иу товартыл, иуӕй-иу хойрӕгтыл сӕргътӕ уӕлӕмӕ Ӕгӕр сисынц, нӕ? О, ӕгӕр сисынц. Фӕлӕ сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр. Дӕр. Кӕсут ма, нӕ бон бакӕсын уыдзӕн, ӕмӕ иуӕй-иу хойрӕгтыл ӕртӕккӕ уыцы имбиры кой бирӕтӕ кодтой, нӕ? Уый ӕмбарӕм ӕй, иуӕй стӕм хатт ӕмбӕлди. Уый ахӕм Фӕлӕ уӕддӕр адӕм ныггуылф кодтой сӕрмагондӕй уый ӕлхӕнынмӕ. Ӕмӕ йыл хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ лимонтӕ, нурытӕ, ӕндӕр алы бон кӕмӕй пайда кӕнӕм. Ну, лимонтӕ дӕр уыйбӕрц, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъӕуынц, фӕлӕ дзул, ссад, дзидза, карчы дзидза, ӕйчытӕ, уыдон сты ӕвӕццӕгӕн, ну, бирӕ арӕхдӕр, бирӕ сӕйрагдӕр, ма сӕ арӕхдӕр ӕлхӕнынц. Мӕ уыдонмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсӕм. Мӕ кӕд ма каркы дзидза дзӕвгар фӕфылдӕр йӕ аргъ, уӕд иннӕтӕн, ныр зӕгъын, дзулӕн йӕ аргъ куыд уыди, афтӕмӕй баззади. Уӕдӕ ссад, сӕкӕр дӕр иуӕй-иу рӕтты фӕзынаргъдӕр и, фӕлӕ бирӕ рӕтты куыд уыди, афтӕмӕй баззад. Хатыр бакӕнын, ныхас дын гыццыл байсдзынӕн. Курын нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын ныртӕккӕ бацӕттой ӕрмӕг. Ме мкусӕг базарыл ӕрзылди ӕмӕ дуканигӕстимӕ ныхасгӕнгӕйӕ ӕргътыл дӕр цы фыст уыди, уыдонмӕ ӕркастыстӕм. Ӕмӕ цалынмӕ мах ныртӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм, уӕдмӕ нын ӕй бацӕттӕ кӕндзысты ӕмӕ фендзыстӕм, кӕддӕра цас фӕдзӕвгар сты. Ерма, дӕ ныхасмӕ цы бафтаудзынӕн? Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Фыццаг, ӕппӕты фыццаг цы хойрӕгтӕ хъӕуынц, уыдоныл нӕ бафтыди, нӕ? Ӕхсыры продукттӕ, бӕлвырдӕй ӕхсыр, туаг ӕхсыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр, дзул. Фӕлӕ адӕм ма цӕмӕй хъаст кӕнынц? Иутӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ ӕз барыны бары ӕрмӕстдӕр цайымӕ дзул хӕрын, иннӕтӕ та ма йыл нӕлхӕ айсӕрдынц сӕ дзулыл. Ахӕм ныхӕстӕ райхъуысыны хатгай. Куыннӕ айхъуысы, фӕлӕ мах ӕрмӕстдӕр дзулмӕ цайыл нӕ архайӕм, фӕлӕ иннӕ хойрӕгты кой дӕр куы кӕнӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыд ӕй загътай, ӕхсырыл дӕр нӕ бафтыди, стӕй Мах ӕхсыр чи, стӕй ӕхсыры продукттӕ чи уадзынц, чи сӕ кӕны, уыдонимӕ ныхас кодтам, мӕн загътой, бӕлвырд ныхас нын загътой, ӕмӕ ууыл архайдзысты, цӕмӕй уыцы аргъ фылдӕр нӕ, фӕлӕ ма иу гыццыл фӕкъаддӕр кӕной. О, цас сӕ бон уыйбӕрц. Уый тыххӕй ма ӕхсыр махӕн республикӕйы уадзынц. Фӕлӕ зӕгъӕм, зӕгъӕм, сӕкӕр. Уый алы рӕттӕй ласгӕ рцӕуы. Мӕ уыимӕ уыцы ӕргътимӕ тох кӕнын иу гыццыл зындӕр у. Фӕлӕ уӕддӕр стыр дуканиты хицӕуттӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ семӕ баныхас кодтам, цӕмӕй лӕмбынӕг кӕсой сӕргътӕм. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕппӕты фылдӕр цы хойрӕгтӕ хъӕуы адӕймагӕн, уыдоны стыр партитӕй ӕлхӕной ӕмӕ сӕм сӕхи рдыгӕй аргъ куы нӕ фтауой. Ӕрмӕстдӕр транспортон транспортон цы схардз кӕнынц, транспортӕн цы схардз кӕнынц, уыдон. Мӕ иуӕй-иутӕ та нын афтӕ загътой, мӕ уыцы уыцы сӕ уыцы уыцы хӕрдзты дӕр сыл нӕ бафтаудзысты афтӕмӕй. Афтӕмӕй нӕм иу ӕртӕ цыппар фондз стыр магазины дукани ис, кӕм мӕнӕ цы хойрӕгтӕ ранымадтам, гречка дӕр ма сӕм хауы, ӕрма макаронтӕ дӕр, рис, прынз, уыдон сты ну, дзӕбӕх. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕй ӕлхӕнынц. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕй ӕлхӕнынц, уыдонӕн сӕ ӕргътӕ уӕлӕмӕ нӕ цӕуынц. Ерма бакӕсӕм уӕдӕ нӕ базары та цӕмӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг. Базары хъуыддаг ӕвӕццӕгӕн иугыццыл ӕндӕрхуызон уыдзӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕ. Видеомӕ куы ркӕсӕм, уӕд и фӕстӕ ды бӕрнон дзуапп ратдзынӕ. Табуафси кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Нӕ нӕм хъуысы йӕ ныхас. На 100 рублей цена поднялась? Почему? Не знаю, мы сами так взяли, так и продаем. Хлопья тоже на 5 рублей поднялись. Овсянка, да? Да. А гречка? Гречка на 10 рублей поднялась. Сколько сейчас стоит? 90. 90 рублей гречка, а стоила 80? Да. Стоила 180, 190. Ага. Ну, на сколько поднялась цена? А цена где-то на 30 рублей на килограмм поднялась. На Почему? 30. Не знаю, так Это нужно спросить у поставщиков. То есть вы закупаете, да? Да, да. У нас очень подорожала птица, очень. Мы сами вот стоим и не можем вот работать. Вот пустой павильон. Хъуысти ныхас, фӕлӕ карчы фыдыл бафтыди иу ӕртын сомы. Ӕмӕ та ам бар-ӕнӕбары сывзӕры фарста, кӕд сымахмӕ дӕр мыййаг исты фарстатӕ ахӕмтӕ фӕзынди, уӕд та вообще. Фӕзынд фарста, иугӕр республикӕйӕн йӕхи куыстуӕттӕ сты, нӕ? Ома, ласӕггаджы аргъ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тынг бирӕ нӕ сысты. Уӕд цӕмӕн фӕзынаргъдӕр? Уӕдӕ ахӕм куыстуӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны рӕдийын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ мӕргътӕ дарынӕн хомаг рагацау балхӕдтой. Цӕмӕй сын цы хӕринаг сын фӕдӕттынц, уыдон. Уӕд афтӕ цӕмӕн фӕзынаргъдӕр? Нырма мӕнӕ пандемия Уӕрӕсе дыууӕртӕ къуыри йеддӕмӕ нӕмайы. Нӕмайы, фӕлӕ кӕд хъуыды кӕнут, уӕд иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы раз нӕ дуканиты адӕймагӕй ахизӕн нӕ уыди, уымӕн ӕвӕццӕгӕн адӕм о, фӕхӕлоф кодтой, цӕмӕйдӕр фӕтарстысты ӕмӕ хойраг бирӕ фылдӕр ӕлхӕнын байдыдтой. Уый цалдӕр боны уыдис ахӕм ахӕм хабар, нӕ ахӕм Ахӕм уавӕрыл сӕмбӕлдыстӕм. Ахӕм примертӕ цалдӕр боны цыдысты. Фӕлӕ фӕстӕ уыцы хӕлоф иу гыццыл фӕкъаддӕр и, фӕлӕ уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ бирӕ дуканитӕ ӕхгӕддӕр сты, фӕлӕ мӕнӕ хойрӕгтыл чи уӕй кӕны, уыдон сты иууылдӕр гом. Ӕвӕццӕгӕн адӕм фылдӕр уӕддӕр ӕлхӕнынц. Мӕ нӕ экономикӕйы уавӕртӕ ахӕм сты, махӕн, канд махӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр, стӕй дунейы дӕр фылдӕр цы райдайынц цы хойраг райдайынц ӕлхӕнын, уымӕн йӕ аргъ фӕфылдӕр вӕййы. Мах, куыд нӕ зӕгъын... Уый экономикӕйы домӕн у ӕви адӕмы психологи? Уый экономикӕйы домӕн у, фӕлӕ цӕугӕ кӕны адӕмы психологийы фӕдыл. Тыххӕй адӕймаг адӕм фылдӕр цы райдайынц ӕлхӕнын, фылдӕр сӕ цы фӕхъӕуы, кӕннод афтӕ куы райдайынц хъуыды кӕнын, мӕнӕ мӕ ӕз фылдӕр хъӕудзӕн, зӕгъгӕ, чи зоны, уыйбӕрц хъӕугӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, фӕлӕ уӕддӕр истӕуыл куы фӕхӕлоф кӕнынц, уӕд уый фӕфылдӕр вӕййы йӕ аргъ. Ӕмӕ уыцы ӕргътӕ Чи февӕры, уыдонимӕ мах ныхас кӕнӕм, фӕлӕ уыдон ӕрмӕст дуканигӕстӕ не сты, фӕлӕ сты, уыдон кӕмӕй фелхӕнынц, уыцы адӕм дӕр. Уыдонимӕ зындӕр ныхас кӕнын, зындӕр у ныхас кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр ныхас фӕкӕнӕм, ӕмбырдтӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ бирӕтӕ дзы ӕндӕр регионтӕй, ӕндӕр регионтимӕ баст сты, кӕннод та ӕндӕр фӕсарӕнтимӕ дӕр. Бамбӕрстон дӕ. Йе рдӕбон райдыдтам транспортон хӕрдзты кой кӕнын ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй кӕй ласӕм хойраг, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ мӕ дӕу бафӕрсын фӕнды, Хазби, ды уӕддӕр транспортмӕ тынг бӕрнон цӕст дарыс. Ӕцӕгӕйдӕр хӕрдзтӕ афтӕ тынг бирӕ вӕййынц ӕмӕ аргъыл бафта уыйбӕрц? Йер зӕгъӕм, Цӕлыккӕй ардӕм ласӕггаг цас у, цӕмӕй карчы фыдыл 30 сомы бафтауай килойыл? Иуырдыгӕй йӕ бамбарын кодта Хъазыбег. Хъазыбег куыд загъта, адӕмӕй дӕр бирӕ кӕнгӕ у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн гыццыл ӕркӕсын хъӕуы. Транспорт кусы, уӕзласӕн, уынӕм, уынӕм ӕй, иууылдӕр ӕй уынӕм, уӕзласӕн транспорт куыд цӕуы, уый. Ӕндӕр колоннӕтӕ ацӕуынц. Ӕфсӕнвӕндаг транспорт дӕр кусы. Цӕлыккӕй Ома фӕсарӕнтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ цы бастдзинад уыди базарадон, уыцы бастдзинад нӕ фехӕлди. Уый нӕ фесӕфти, ӕмӕ уӕддӕр регионмӕ хойраг ласт цӕуы. Цӕуы ласт алцыдӕр. Ома дефицит кӕй хонынц, уый нӕм нӕ уыдзӕн ӕппындӕр. Нӕ уыдзӕн хъуамӕ уа. О. Фӕлӕ хӕрдзтыл та? Ну, хӕрдзтыл ӕфтынц. Артагыл нӕ бафтыд? Артагыл нӕ бафтыд. Фӕзӕгъынц мӕн уырыссагау спрос рождает предложение, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй куыд зӕгъгӕ, уын зонын. Ома, йӕ ахӕм хатдзӕг скӕнӕн ис, ӕмӕ адӕмӕн сӕхи аххос у, нӕ? Адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, уӕззау рӕстӕг у, ацы уӕззау рӕстӕг нӕ иууылдӕр иумӕ кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбауӕн хъӕуы ӕмӕ Ӕмӕ кӕд миййаг, уӕддӕр ма, йер зӕгъӕм, нӕуӕдзӕм азтӕ афтӕ дард нӕ уыдысты, нӕ? Кӕд ма адӕм миййаг ёсы цаутӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ чи талонтӕм гӕсгӕ ӕлхӕдта, нӕ, чи стыр рады лӕууыди, цӕмӕй йӕхицӕн исты хӕринаг балхӕна. Уӕззау рӕстӕджытӕ дӕр уыди. Ӕмӕ кӕд уымӕн тӕрсынц ӕмӕ хӕлоф кӕнынц хойрагыл? Куыд дӕм кӕсы? Уый дӕр дзы ӕвӕццӕгӕн ис уыцы хъуыддаг. Транспорты кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ иннӕ ахсджиаг фарста мӕнмӕ гӕсгӕ уый у, ӕмӕ транспортыл чи цӕуы, ныртӕккӕ та бирӕтӕ цӕуынц куыстмӕ, уыдоны ӕдасдзинад. Ӕмӕ Ирбег, ам мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕй бирӕ аразгӕ уыдзӕн. Машинӕтӕ хъуамӕ ӕппӕты фыццаг цавӕр уой ӕмӕ сӕм цавӕр домӕнтӕ ис ныртӕккӕ, самоизоляци кӕй хонынц ӕмӕ карантин уыцы рӕстӕджы? Фыццаг байдайдзӕн мӕнӕ ацы вирус куы фӕзынди, уӕд нӕ нӕ хицау сӕмбырд кодта, мӕнӕн бамбарын кодта. Мӕнӕн радтой, зӕгъдзыстӕм, хос. Мӕ алы рейс фӕстӕ дӕр кӕнӕм Дезинфекци, дезинфекци. Ӕмӕ дзы цы вӕййы, уыцы хос цӕмӕй конд у? Спъирт мӕ едӕй. Глицерин? О, уымӕй. Мӕ алы рейс фӕстӕ дӕр кӕнӕн автобус. Байдайы мӕ куыстбынатӕй мӕ салоны дӕр, марджанӕй, сӕрфӕнӕй сыгъдӕгӕй кӕнӕм. Ӕмӕ бон цал хатты ссыгъдӕг кӕнут, афтӕмӕй цал хатты базилут уӕ машинӕмӕ? Ӕртӕ-цыппар хатты. Уый мидӕгӕй? О. Ӕддейы та? Ӕддейы дӕр. Ӕддейы дӕр спъиртӕй сӕрфут? Ну, ӕддейы райсомӕй бацу ме ныхсӕм. Куыд ма уынӕм, афтӕмӕй уӕртӕ уынгтӕ дӕр дезинфекци кӕнынц, нӕ? Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ алцыдӕр, алы куыстуат дӕр йӕхимӕ райста хӕс, цӕмӕй адӕмы ӕнӕниздзинадыл ӕмӕ иннӕ фарстатыл ӕппындӕр ма фӕзына санитарон ӕдасдзинад, хойраджы ӕдасдзинад ӕмӕ экономикон фидардзинад. Нӕ ныхас мах гыццыл дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм ӕртӕ минуты фӕстӕ. Миййаг уӕ искӕмӕ исты фарстатӕ куы уа, уӕд табуафси ӕрбадзурут не студимӕ. Ныр та уал рекламӕ. Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм» ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм цардыуаджы ахсджиагдӕр фарстатыл, ӕргътыл, экономикӕйыл, транспортон бастдзинадыл ӕмӕ раззагӕй иуылдӕр баст сты ӕдасдзинады фарстатимӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй 10 апрелы республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон транспорт рацыд бӕлццӕттӕ ласынмӕ. Ӕмӕ Хазби, эфиры размӕ дӕуӕн дӕр ӕй загътон ӕмӕ афарстон, цымыдисаг мӕм кӕсы, цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзысты. Уымӕн ӕмӕ мах ӕмӕ мӕ хуызӕттӕ бирӕ сты, бар-ӕнӕбары хъӕуы куыстмӕ цӕуын, нӕ? Йӕ куыст ӕмӕ ӕххӕст кӕнын йӕ хӕс. Ӕмӕ рауад афтӕ, Ӕргом зӕгъгӕ, уыди майрӕмбоны, иу 40 минуты фӕлӕууыдтӕн ӕрлӕууӕн бынаты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ацырдӕм цы маршрут цӕуы, уыдонӕй искӕцымӕ. Растдӕр зӕгъгӕ, ӕртындыккӕгӕм. Фӕлӕ йыл уӕддӕр нӕ сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ афтӕмӕй фӕлӕууыдтӕн 40 минуты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иуӕй уӕ ӕмбарын, нӕ арӕх машинӕтӕ уадзӕн нӕй фӕндӕгтыл, иугӕр ӕдасдзинады кой кӕнӕм, нӕ. Иннӕмӕй та иугӕр ӕз куыстмӕ цӕуын, ӕмӕ афтӕ рауад, нӕ мӕ раластой кӕнӕ ӕндӕр исты аххосӕгтӕ, таксийӕн мын ӕхца нӕй, афтӕ дӕр вӕййы, уӕд 40 минуты ӕрлӕууӕн бынаты лӕууын дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ цӕудзысты бӕлццӕттӕ ласӕн машинӕтӕ? Дӕсӕм апрелы раст загътай, Жанна, фыццаг, фыццаг бон афтӕ уыди. Райдтам, райдтой кусын, уӕд дӕсӕм апрелы ӕхсӕнадон транспорт райдта кусын, муниципалон транспорт, стӕй районты хсӕн. Хазби, хатыр дӕ курын, фӕлӕ бастдзинад ахӕм хъуыддаг у, мӕ чи зоны, куы фехӕла. Ис нӕм дзӕнгӕрӕг, дӕумӕ чидӕр бадзырдта, мӕ йӕм байхъусӕм, стӕй уымӕй дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Алло. Да. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Дӕхимӕ нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Асланбег, мӕ ном Асланбег. Мӕ фарста Томайты Хазбегмӕ. А, Хъазыбегмӕ. Хорз, табуафси. Вообще, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, уавӕртӕ куыдӕй цӕуынц, цы цӕуынц, уыцы ныхӕстӕ мах ӕнӕуыдонӕй дӕр зонӕм, фӕлӕ семӕ тох кӕнын хъӕуы. Власть фӕзӕгъынц иронау, закъонтӕ республикӕйы сӕ бонау аразын, уыдон иу фарста. Дыккаг та, мӕнӕ ацы низтӕ куы нӕма ӕрхӕццӕ сты, уӕддӕр открытое правительство, ӕргом правительство, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕм бацӕуынмӕ та дӕс къӕпхӕнӕй ӕрлӕумӕ дӕм Томайты Хазбегмӕ ныффыстон мӕхи, мӕ ӕртыккаг заммӕ бакодтой. По вопросу ныффыстон, мӕ мын дзы отписку ракодтой. Когда будет настоящее открытое правительство? Ӕрӕмбырд кӕнынц журналисттӕ. Мӕ журналисттӕм ахабӕрттӕ кӕнынц, разошли. Открытое правительство, это считаю, Ӕз дӕ раст бамбӕрстон, бахатыр кӕн, ӕз дӕ раст бамбӕрстон ӕмӕ ӕргъты тыххӕй фӕрсыс? Ӕргъты дӕр почему не, не воздействует силового? Иннӕмӕй та йӕ приеммӕ цӕмӕннӕ уадзынц сӕхимӕ ацы министртӕ? Сӕхимӕ бацӕуынмӕ цӕмӕннӕ уадзынц? Бузныг, бузныг, кӕй ӕрбадзырдтай, уый тыххӕй. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фыццаджыдӕр фарста, ома стыр дуканиты ӕргътӕм уӕ цӕст цӕуылнӕ дарут, фӕлӕ уый тыххӕй цыбырӕй дзуапп радтай дзуапп, чи зоны ма иу хатт бамбарын кӕнын хъӕудзӕн. Стӕй дыккаг хайы та уыди хицауадимӕ ныхасмӕ дзырдта, ӕмӕ та уый дӕр ӕргътимӕ баст уыд. Ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фӕндыди йӕ приеммӕ бацӕуын, фӕлӕ нӕ бахауди. Уый тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ацы хабар куы райдыдта, уымӕй фӕстӕмӕ мах адӕмы адӕмимӕ нӕ кабинетты прием нал кӕнӕм, рӕстӕгмӕ комкоммӕ нӕ ныхас кӕнӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд чи фӕдзырдта, уын йӕ телефонтӕ ныффыссут мӕ исты архайдзыстӕм, кӕнӕ кабинеты фембӕлдзыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Уый дӕр ма иннӕ фарста, Хъазыбег. Ныртӕккӕ, растӕй загътай дӕхӕдӕг, ныртӕккӕ уагдӕтты, министрадты, ведомствоты кусджытӕ адӕмимӕ чи мбӕлди исӕнуаты, уыдон нал ӕмбӕлынц, комкоммӕ ныхас нӕ цӕуы. Фӕлӕ фарстатӕ та уӕддӕр ис. Ӕмӕ семӕ куыд кусдзыстут? Ер сымах министрадты кусджытӕ стут уӕ дыууӕ дӕр, экономикӕ ӕмӕ транспорты. Куыд кусдзыстут семӕ? Ну, раздӕр куыд куыстам, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр комкоммӕ нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Интернеты дӕр, о, стӕй писмотӕ дӕр нын фӕфыссынц, мах сӕм ӕркӕсӕм, адӕймагмӕ бадзурӕм, раиртасӕм ӕй, цы фарстатӕ йӕм ис, ахъуыды йыл кӕнӕм, иууылдӕр кӕмӕ хауы, уымӕй арвитӕм уыцы фарста, стӕй йын уый фӕстӕ дзуапп дӕр фӕдӕттӕм. Ӕмӕ зӕгъӕм, иу фарстайыл бакусыныл цас рӕстӕг ацӕуы? Уымӕ фарста... Цавӕр уымӕ гӕсгӕ? О, цавӕр фарста? Фарста иу фарста иннӕмӕй тынг тынг хицӕн кӕны. Мӕ уымӕ ӕркӕсӕм. Иуӕй-иу адӕймагӕн фӕхъӕуы ӕрмӕстдӕр дзуапп раттын, кӕдӕм ын хъӕуы бацӕуын, цӕмӕй йын исты ратӕлмац кӕной кӕнӕ бамбарын кӕной. Ахӕм фарстайӕн дзуапп дӕттынмӕ иу дыууӕ-ӕртӕ боны дӕр, кӕнӕ та иу боны дӕргъмӕ дӕр рӕстӕг нӕ ацӕуы. Фӕлӕ Зӕгъӕм, искӕмӕн хъӕуы цӕг ӕххуыс бакӕнын, ӕмӕ уӕд лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсӕм ӕмӕ фӕхъуыды кӕнӕм, нӕхи, нӕхимӕ уыйбӕрц фадат куы вӕййы, уӕд нӕхӕдӕг ӕххуыс кӕнӕм. Кӕд нӕ, уӕд ӕркӕсӕм кӕнӕ иннӕ министрадмӕ, кӕнӕ ӕндӕр кӕмӕдӕр фӕдзурӕм. Ӕндӕр искӕимӕ. Ӕндӕр искӕимӕ ӕмӕ иумӕ, иумӕ йын исты дзуапп фӕдӕттӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ бирӕтӕ, бирӕты, бирӕтӕн сӕ фарстатӕ вӕййынц, ну, бынтон нӕ вӕййынц, фӕлӕ зын, зын кӕнӕн вӕййынц. Ӕмӕ мӕнӕ нын куыд загъта, отписка, дам, ныффыстат, ӕркӕсдзынӕн бӕлвырддӕр цы фарстайӕм уыди ӕмӕ цы дзуапп ын радтам. Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ дзуапп, бирӕтӕн нӕ дзуапп сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Уый тыххӕй ма йӕ не мбарынц, мӕнӕ махмӕ дӕр уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй, уыйбӕрц фадӕттӕ нӕй. Фӕлӕ цы нӕ бон у, уый кӕнӕм, кодтам, стӕй кӕндзыстӕм. Ома, чи нӕм ӕрбадзырдта, уымӕ ныртӕккӕ нӕ бон зӕгъын у, цӕмӕй телефон, уӕ телефон ныууадзут, хъуамӕ куыд уӕм бадзурӕм, уый, ӕмӕ Томайты Хъазыбег йӕхӕдӕг загъта, ома уыцы фарстамӕ хъуыддагмӕ ӕркӕсдзӕн. Уый экономикӕйы министрад, йӕ транспорт ӕмӕ промышленносты министрадыл куы дзурӕм, уӕд сымахмӕ та арӕхдӕр цавӕр хъаст хъастимӕ ӕрбацӕуынц? Махмӕ дӕр мӕнӕ Казбек куыд загъта, афтӕ ис нӕм сайт, ис нӕм мӕнӕ горячая линия кӕй хонынц, уый нӕм ис. Ӕмӕ фарстатӕ цӕуынц транспорты тыххӕй, транспорты куыст. Фылдӕр цӕимӕ баст? Город. Ну, фылдӕр вӕййынц, фӕфылдӕр сӕ кӕнын хъӕуы транспорт, сӕ сӕ фӕтк сын гыццыл аивын хъӕуы, стӕй уый муниципалон, стӕй районты хсӕн дӕр. Мӕ сын куыд, куыд цӕуынц фарстатӕ, афтӕ сӕ мах кӕсӕм, ӕркӕсӕм сӕм, семӕ ныффыссӕм сӕм писмо сӕм ныффыссӕм, ӕмӕ сын ӕй фӕзӕгъӕм, цы скодтам ӕмӕ цы фӕхуыздӕр кодтам, уый. Гыццыл раздӕр райдыдтам фӕткӕвӕрдыл ныхас кӕнын, ӕз ма мӕхи дӕнцӕг дӕр ӕрхастон, фӕлӕ нӕм ис, районтӕй чи цӕуы куыстмӕ, ахӕм адӕм дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ сӕ иу радзурдзӕн Алагирӕй ардӕм куыд цӕуы куыстмӕ ӕмӕ цы уавӕрты. Ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм ын лӕмбынӕг байхъус ӕмӕ дӕ фӕстӕ афӕрсдзынӕн, кӕддӕра шофырмӕ шофыры куыстмӕ исты аиппытӕ уыди ӕви нӕ. Стӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Табуафси. Уӕ бон хорз, мӕ зынаргъ ирыстойнӕгтӕ! Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ӕрцыдис, самоизоляци кӕй хонынц, уый фӕткӕвӕрд. Фӕлӕ нӕ уӕддӕр бирӕтӕ фӕхъӕуы куыстмӕ цӕуын. Зӕгъӕм, ӕз куыстмӕ цӕуын Алагирӕй. Ивгъуыд къуырийы сбадтӕн маршрутон таксийы ӕмӕ цалмӕ бынӕттӕ иууылдӕр нӕ байдзаг сты, уӕдмӕ йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыд. Ӕнӕхъӕн сахат бафӕстиат стӕм. Маршрутон таксийы шофырыл уыдис маскӕ, стӕй бӕлццӕттӕй дӕр кӕуылдӕрты уыдис, фӕлӕ се ппӕтыл нӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ сымахмӕ февзӕрдзӕн фарста, ома кӕд самоизоляци у, уӕд хъуамӕ адӕмы ӕхсӕн дыууӕ метрӕй къаддӕр ма уа. Фӕлӕ ӕз бадтӕн шофыры фарсмӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ӕхсӕн метр дӕр нӕ уыдис. Иннӕ нормӕтӕм гӕсгӕ, зӕгъӕм, дезинфекци кӕнынӕй скодтой ӕви нӕ маршрутон такси, уый нӕ зонын, нӕ йӕ федтон, мӕ бон ницы у зӕгъын. Горӕты мидӕг автобустӕ дӕр, маршрутон такситӕ дӕр хорз цӕуынц сӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ адӕм гыццыл ис, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ сты самоизоляцийы, сӕхи хъахъхъӕнынц. Стӕй мын маршрутон таксийы шофыр куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ нӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ исчи куы баурӕдтаид, уӕд нӕ сӕ бон уыдис фӕивар кӕнын, маскӕтӕ ныл кӕй нӕй, уый тыххӕй. Уый фӕдыл мӕ фӕндид бӕлццӕттӕм фӕсидын, цӕмӕй маскӕтӕ дарой ӕмӕ сӕхи дӕр ӕмӕ шофыры дӕр бахъахъхъӕной. Бузныг, Заринӕ. Не мкусӕг куыдӕй загътон, афтӕмӕй, ӕмӕ йыр иу ныхасыл мӕ хъус ӕрдардтон лӕмбынӕгдӕр. Иуырдыгӕй домӕнтӕ ахӕм сты, цӕмӕй бӕлццӕтты хсӕн ӕмӕ адӕмы хсӕн Ерманы мах хсӕн куыд у, афтӕ метры мӕрдӕг дыууӕ метрӕй къаддӕр ма уа. Ӕппынкъаддӕр метр, нӕ домӕнтӕм гӕсгӕ. Иннӕрдыгӕй та маршрутон такситӕ цалынмӕ нӕ байдзаг вӕййынц, уӕдмӕ дарддӕр нӕ ацӕуынц. Уый районты хсӕн чи цӕуы, уыдоны кой кӕнын. Уӕд куыд бахъахъхъӕнӕм ӕдасдзинады домӕнтӕ, санитарон нормӕтӕ ӕмӕ куыд хуыздӕр у Хазби? Уыцы нормӕтӕм гӕсгӕ хъуамӕ афтӕ уа. Бӕлццӕттӕ машинӕмӕ куы бахизой, уӕд сыл хъуамӕ уа маскӕтӕ. Ӕмӕ куы хиза, уӕд дзы бахизӕны Йӕ къухтӕ цӕмӕй дезинфекци скӕна, уый дзы ис. Ма хъуамӕ йӕ къухтӕ дезинфекци скӕна ӕмӕ афтӕмӕй сбада. Мах нӕхӕдӕг кӕнӕм рейдтӕ алы бон дӕр цӕуӕм рейдтыл ӕмӕ адӕмӕн мӕнӕн мӕ бон чи у шоферӕн мӕ бон ӕй скӕнын у куыд хъуамӕ Бафхӕрын, нӕ? Бафхӕрын, фӕлӕ адӕмӕн та хъуамӕ цы зӕгъон ӕз. Мӕ семӕ ныхас кӕнӕм. Ну, бирӕтӕ ӕмбарынц уыцы хъуыддаг. Мӕ кӕнынц маскӕтӕ бакӕнынц. Стӕй се хсӕн дӕр метр хъуамӕ уа, метрӕй къаддӕр хъуамӕ уа. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та уӕд, ер зӕгъӕм, метр куы уа бӕлццӕтты хсӕн, уӕд дзы цал бӕлццоны бацӕудзӕн маршрутон таксийы? Ӕппынфылдӕр. 8, 10. Уый цӕй ас у автобусмӕ гӕсгӕ у. А автобусы кой кӕнӕм ӕви маршрутон такси? Ма уый дӕр микроавтобусӕй хонынц, фӕлӕ уый дӕр уый къуындӕгдӕр у. Бӕлццӕттӕ ласӕн транспорт. Мӕнӕ кӕй кой ракодта, уыдонӕн ахӕм бартӕ ер нӕй, цӕмӕй лӕууой, цалынмӕ сын иууылдӕр сӕ маршрутон такси кӕнӕ сӕ автобус ма байдзаг. О, хъуамӕ ӕхсӕзгай, ӕвдгай пассажиртӕ ласой. Уый тыххӕй ма мӕнӕ цы домӕнтӕ ис, уыдон ӕрмӕстдӕр ӕнӕуи таксийы кой кӕнынц, ома метрӕй къаддӕр ис гӕнӕн, цӕмӕй уа адӕмы хсӕн. Рог машинӕтыл. Рог машинӕтыл. Фӕлӕ мӕнӕ автобусты стӕй маршрутон такситӕ кӕй хонӕм, уыдон къаддӕр автобустӕ. Уыдон уым хъуамӕ мӕнӕ сыл хъуамӕ афтӕмӕй, цӕмӕй сыл сын сӕ бынат дӕр бынатыл дӕр адӕймаг бада, уыйбӕрц ну, афтӕ хъуамӕ, афтӕмӕй хъуамӕ ма кусой. Ӕмбарӕм ӕй, стӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, сӕ фадӕттӕ фӕкъаддӕр уыдзысты, сӕ се хца кусӕн гӕнӕнтӕ дӕр фӕкъаддӕр уыдзысты, фӕлӕ ер ацы ацафон мӕнӕ уыцы ног низмӕ гӕсгӕ раздӕр куыд куыстай, афтӕмӕй кусӕн нӕй. Фыццаджыдӕр дӕхи дӕхи пайдайӕн уыцы куыст, уыцы низ алы алы къабӕзты куысты къабӕзты дӕр бахъыгдардта. Мӕ хъуамӕ алчидӕр ӕй хъуамӕ ӕмбара. Сыгъдӕгдзинады ӕмӕ ӕдасдзинады кой кӕнын райдыдтон, райдыдтам Майырбегмӕ мӕ афӕрсын фӕнды. Ды автобусы шофыр дӕ. Афтӕ зӕгъынц дохтыртӕ, афтӕ зӕгъынц ӕмӕ сидынц, цӕмӕй алцыдӕр сӕрфӕм. Ӕмӕ машинӕтӕ ӕрсӕрфыс, бадӕнтӕ дӕр? Бадӕнтӕ дӕр рейс кодтон, уӕд бандонӕй мӕхи бынатӕй байдай, мӕхи куыст бынатӕй. Мӕ суанг салон дӕр, иууылдӕр бандӕнттӕ, мӕнӕ стойкӕтӕ иууылдӕр. Мӕ ма афтӕ зӕгъдзынӕн, Жаннӕ, бахатыр кӕнын. Ӕрмӕнӕ шоферты кой скодтой, нӕ? Дыууӕ ӕртӕ лӕджы цалынмӕ байдзаг уа, уӕдмӕ нӕ цӕуы. Дыууӕ ӕртӕ лӕгимӕ уый куыд хъуамӕ ацӕуа? Ӕмӕ ууыл ныхас Уым ӕртӕг дӕр хъӕуы, запчасть дӕр ӕлхӕнын хъӕуы. Иуырдыгӕй пайда нӕ райсдзӕн йӕ машинӕ дарынӕн. Уӕдӕ ма мӕн ацы маскӕты тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн. Автобусмӕ ӕрбахизы. О. Мӕнӕ ӕз афтӕ зӕгъын, маскӕ скӕн. Уый афтӕ мын зӕгъы. Ме скӕ балхӕнон. Кӕмӕй Уый дӕр ахъуыдыйаг фарста. Ӕй кӕм балхӕнон? Зӕгъ ма мын, Майырбег, кӕмӕй балхӕнон, мӕ уыцы маскӕ дардзӕн. Ахӕм вопрос дӕр уыд. Ӕмӕ йын зӕгъӕм, сымах бон у исты куыстуӕттимӕ баныхас кӕнын, бадзырд бафыссын. Ныртӕккӕ бирӕ училищӕтӕ дӕр райдыдтой уыцы маскӕтӕ хуыйын. Ӕмӕ зӕгъӕм, министрады бон у баныхас кӕнын ӕмӕ алы автобусы дӕр, маршрутон такситӕ иу цасдӕр маскӕйы ӕрцауындзын кӕмӕ нӕй, уыдон сӕ сӕ уӕлӕ куыд кӕной. Ис ахӕм Хъуыды кӕнут ныхас, хъуыды кӕнӕм нӕ, фӕлӕ скодтам. Уый мӕнӕ фыццаг бонтӕ куы уыдысты, уӕд нӕма уыд ӕрдӕгкъоза ис, алкӕмӕн дӕр ис. Нӕхӕдӕг дӕр сын фӕзӕгъӕм, кӕм райсӕн ис, уый кӕм у асламдӕр. Уый шофыртӕн. Шофыртӕн, стӕй бӕлццӕттӕн. Бӕлццӕттӕн, стӕй сӕ хицауад чи у, мӕнӕ бригадиртӕн. Бригадиртӕн. Мӕ сын фӕзӕгъӕм, нӕхӕдӕг сын фӕзӕгъӕм, кӕмӕй балхӕнӕн и, асламдӕр сын куыд уа. Мӕ сӕм Ӕнӕуи та маршруткӕйы ӕмӕ автобусы куыд уой, уымӕн гӕнӕн нӕй, нӕ? Автобусы ӕмӕ маршруткӕйы Ӕмбарын ӕй, сымахӕн хӕрдзтӕ Шоферӕй дыууӕ сахатӕй дыууӕ сахатмӕ хъуамӕ маскӕ ивгӕ кӕна. Мӕ йӕм йӕхицӕн ис. Йӕхицӕн ӕрмкъухтӕ, стӕй маскӕ ӕмӕ дезинфекци кӕнӕн уыдонӕн ис йӕхи фаг. Уый бон цал адӕймаджы алас, уыдонӕн се ппӕтӕн ма уыйас нӕм нӕй, уыйас гӕнӕнтӕ нӕм нӕй абон. Майырбег, ӕргомӕй ма зӕгъ, автоколоннӕйы кусджытӕ се ппӕт дӕр рейсмӕ рацӕуынц маскӕты ӕмӕ ӕрмкъухты? Рацӕуынц райсомӕй. Сыгъдӕгзӕрдӕ зӕгъыс? Сыгъдӕгзӕрдӕ. Се ппӕт дӕр? Се ппӕт дӕр. Се ппӕт дӕр. Мах уыцы хъуыддагмӕ тынг тынг ӕдӕй кӕсӕм. Ӕддӕмӕ нӕ рауадздзысты афтӕмӕй. Ӕууӕндыл ыл, фӕлӕ кӕмдӕр гуырысхо кӕнын дызӕрдыг, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕндӕр хабӕрттӕн ӕвдисӕн уыдтӕн. Уый кӕд фыццаг бонты, абоны бон афтӕ. Мӕнӕ фӕстаг бонты уыди. Мӕн зӕгънынӕй ме ркӕсдзыстӕм. Та кӕд не схъӕр кӕндзынӕн, цалынмӕ рекламӕ цӕуа, уӕдмӕ. Эфиры программӕ Дуг, цаутӕ, адӕм ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм царды ӕппӕты фыццаг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр цы фӕзындтӕ ис, уыдоныл, ӕргътыл, транспортыл ӕмӕ ӕдасдзинадыл. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр Хазби афарстон дӕ, ома мӕхӕдӕг дӕр 40 минуты фӕлӕудтӕн ӕрлӕууӕн бынатыл ӕмӕ цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кусынц ныртӕккӕ ӕхсӕнадон транспорт. Автобустӕ дӕр, маршруттӕ дӕр фӕкъаддӕр сты? Ӕхсӕнадон транспорт Германы муниципалон кӕй хонӕм, горӕты хуылфы, уыдон ну, фыццаг куыд куыстой, уымӕй фӕкъаддӕр сты. Уымӕн мӕ бон Бӕлццӕттӕ дӕр бирӕ не сты. Бӕлццӕттӕ дӕр бирӕ не сты. Ма фӕкъаддӕр сты, зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Фӕлӕ сын се хсӕн скодтам 15 минуты, кӕм 10 минуты, афтӕ сын скодтам. Мӕ сӕм кӕсӕм, кӕсӕм уыцы хъуыддӕгтӕм, кӕсӕм ӕмӕ дзы куы фӕхъӕуы, уӕд ӕй фӕкъаддӕр кӕнӕм, куы фӕхъӕуы, уӕд ӕй фӕфылдӕр кӕнӕм. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕз цы дӕнцӕгыл сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ ӕвдисӕн цӕмӕн уыдтӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, искуы иу хатт чи сӕмбӕлы, ахӕм хабар у, нӕ? Ну, вӕййы афтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кӕм, Хорз. кӕм Мӕ зӕрдӕ мыл дӕр баууӕнддзынӕн ууыл хорз. Ер иугӕр транспортыл кой кӕнын райдыдтам, уӕд транспортон куыстуӕттӕ дӕр, бӕлвырддӕр зӕгъгӕй та маршруткӕтӕ сты чысыл куыстуӕттӕ. Нӕ? Иуылдӕр сты амалхъом адӕм. Ӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, фарстатӕ дӕумӕ уыдзысты, Хъазыбег. Сымах республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ уӕвгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккат мадзӕлттӕ, цӕмӕй чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинадӕн, бизнес куыд ӕй хонӕм, афтӕ, уыдонӕн гыццыл ӕнцондӕр уа. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цӕгӕйдӕр ӕвдисӕн стӕм, кӕм бӕлццӕттӕ фӕкъаддӕр сты, кӕм ӕндӕр цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ, ӕмӕ амалхъом адӕймагӕн уыйбӕрц ӕфтиӕгтӕ нӕй, цӕмӕй йӕ кусджытӕн дӕр фида. Ӕмбарӕм ӕй иууылдӕр уый, нӕ? Сымах цавӕр мадзӕлттыл бакуыстат ӕмӕ сын уӕ бон цӕмӕй уыдзӕн фӕкӕсын? Жанна, ӕппӕт дунейыл цы хӕцгӕ ног низ апарахат ис, уый раздӕр ахӕм хабар нӕ дунейы, нӕ Уӕрӕсейы, нӕ Ирыстоны мидӕг никуыма уыди. Нӕ? Ӕмӕ йӕ Йӕ зиантӕ фылдӕрӕй-фылдӕр уал кӕнынц нырма. Ӕмӕ кӕсӕм, дохтыртӕ дӕр куыд тох кӕнынц уыцы низимӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагы цардӕй зынаргъдӕр ницы ис. Фӕлӕ экономикӕ куы нӕ куса, уӕд не ппӕт уавӕртӕ дӕр февзӕрдӕр уыдзысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уавӕртӕ фӕдзӕбӕхдӕр кӕнын нӕ чысыл амалхъомдзинадыл чи кусы, уыдонӕн. Йе цас нӕ бон уыдзӕн, уый рӕстӕг равдисдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр мах архайӕм, цӕмӕй нӕ республикӕйы цы хъалонтӕ фидынц, муниципалитеты цы хъалонтӕ фидынц, уыдон цӕмӕй фӕкъаддӕр уой. Ир зӕгъӕм, уырыссагау упрощенная налоговая система налогообложения кӕй хонӕм, уымӕн мах йӕ бӕрцтӕ дыууӕ хатты фӕкъаддӕр кӕндзыстӕм. Хъӕуы йӕ уыцы фарста парламенты дӕр сфидар кӕнын ӕмӕ уырдӕм дӕр бахӕсдзыстӕм ӕмӕ ууыл архайдзыстӕм. Стӕй ма ис бирӕ ӕндӕр налогтӕ дӕр. Ӕмӕ кусут ныртӕккӕ уыцы амалхъомы адӕмимӕ, ӕмбарын сын кӕнут, искуыд фембӕлут ӕви телефонӕй фӕдзурут, интернетӕй, цӕмӕй уыдон дӕр зоной ӕмӕ сӕм чи кусы, уыцы кусджытӕн исты ныфс бавӕрой, нӕ? Ома мын, о, баххуыс мын кӕндзысты, хца радих кӕндзысты, ӕнӕ процентӕй кредиттӕ, нӕ? Зӕгъӕм, уыдон. Уый тыххӕй дӕр радзурдзынӕн, ӕмбӕлӕм семӕ, ӕмбарын сын ӕй кӕнӕм. Гъер мӕнӕ ам дӕр ацы студийы дӕр уырыссагау, уырыссаг эфир куы вӕййы, уӕд ӕй бирӕ хӕттыты радзурӕм. Ӕмбарын кодтат, нӕ? Майрӕмбоны фӕстаг хатт ам уыдыстӕм нӕ сӕргълӕууӕгимӕ, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ Та ӕмбарын кодтам, уӕдӕ газеты дӕр фӕфыссӕм, интернеты социалон сеттӕ кӕй хонынц, уыдон, уыдон уым дӕр фӕархайӕм. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, стӕй ӕцӕг ӕххуыс кӕнын мӕнӕ ер райдыдтам. Мӕнӕм цалдӕр программӕ ис. Ер зӕгъӕм, махмӕ ис чысыл ӕфстӕуттӕ, чысыл кредиттӕ цы фонд дӕтты, ахӕм. Нӕ? Ӕмӕ уым цалдӕр программӕйы рауагътам, ног программӕтӕ. Ер, зӕгъӕм, ӕртӕ куысты бынаты кӕмӕ уыдис, ахӕмтӕ, ахӕмтӕ нӕм ис, нӕ бирӕтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн ис ахӕм бар, цӕмӕй нӕм ныффыссой заявкӕ, ӕмӕ сын ратдзыстӕм 300 000 сомы ӕнӕ процента кредит. Цӕмӕй йӕ сӕ мыздыл... Цавӕр ӕмгъуыдмӕ? Афӕдз, афӕдзмӕ, иу, иу азмӕ. Цӕмӕй йӕ радтой сӕ, цӕмӕй сын уа ахӕм фадат, ӕмӕ йӕ радтой, уыцы хцатӕ радтой сӕ кусджытӕн. Мызды хуызы, нӕ? Мызды хуызы. О, стӕй ма нӕм ис миллион соммӕ, мӕнӕ цы ацы низы, ацы низы тыххӕй сӕ уавӕртӕ кӕмӕн февзӕрдӕр сты, уыцы къабӕзтӕм кӕд ма организаци хауа, уӕд уымӕн дӕр ратдзыстӕм миллионмӕ, цӕмӕй сӕ оборот фӕфылдӕр кӕной, уымӕн ӕхца. Стӕй ма ног программӕ дӕр рауагътам. Уыдонӕн дӕр дӕттӕм гыццыл организацитӕн дӕр дӕттӕм 300 000 сомы ӕнӕ проценты кредит, фӕлӕ сын ӕй дӕттӕм ӕрмӕстдӕр уыдонӕн, чи равдиса дыууӕ ног куысты бынаты. Ома раздӕр сӕм уыдысты кусджытӕ, фӕлӕ сӕм бӕлвырдгонд нӕ уыдысты. Не оформленные. Машаер куы равдисой хотя бы дыууӕ дыууӕ кусӕджы, дыууӕ адӕймаджы, уӕд сӕм ахӕм фадат фӕзындзӕн, цӕмӕй уыцы хца райсой, ӕмӕ сын уыдонӕй мызд бафидой. Ӕмӕ ӕрмӕст ахӕм фадат нӕ, фӕлӕ ма сӕ ӕхца куы бахъӕуа, кусын куы райдайой уый фӕстӕ, уӕд афӕдзы дӕргъы сӕ кӕддӕриддӕр бахъӕуа, уӕд нӕм фӕдзурдзысты, ӕмӕ сӕм мах уыцы миллион миллион онг ӕхца дӕтдзыстӕм, цӕмӕй сӕ уавӕр фӕдзӕбӕхдӕр кӕной, цӕмӕй сӕм уа хойрӕгтӕ, цӕмӕй балхӕной, стӕй цӕмӕй архайой, уыдон ӕрмӕст мыздӕн нӕ, фӕлӕ ӕндӕр цыдӕр сӕ куыст дарддӕр кӕнынӕн. Ома ма зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм хуызы ныртӕккӕ кӕмӕндӕр, дам, йӕ сины саст куыд фӕрӕстмӕ, рабӕрӕг уыдзысты, ӕнӕзакъонӕй чи куыста ӕмӕ хъалонтӕ чи нӕ фыста, ахӕм куыстуӕттӕ, нӕ? Ну, о, фӕлӕ сӕ мах сӕ уый тыххӕй бӕрӕг нӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕм исты уый ӕмбарын, домӕнтӕ куыддӕр уӕддӕр рабӕрӕг уыдзысты. Рабӕрӕг уыдзысты, мӕнӕ уый дӕр нӕ фӕнды. Уый тыххӕй ма мӕнӕ ер ацы зын уавӕрты бирӕтӕ бахаудысты, фӕлӕ сӕ бӕлвырдгонд чи уыдис, ӕмӕ сӕм договортӕ кӕмӕ уыдис, уыдонӕн у уӕддӕр ӕнцондӕр. Цӕуынц, фыссынц, ӕмӕ сын паддзахад фылдӕр ӕххуыс кӕны. Сӕ бон у пособие по безработице кӕй хонӕм, уый фылдӕр исын. Афтӕмӕй мӕ бирӕ рӕстӕг чи нӕ кусы, уыдонӕн та 3 000 дӕр йеддӕмӕ нӕ фидынц мӕй, стӕй нӕ фиддзысты. Ӕххуысы кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, транспортон къабазы кусджытӕ дӕр ӕййафынц зындзинӕдтӕ. Дӕхӕдӕг ӕй куыд загътай, афтӕмӕй трассӕтӕм чи рацӕуы, линитӕм, уыцы машинӕты нымӕц фӕкъаддӕр кодтат. Ома, уыцы кусджытӕн дӕр искуыдӕй ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Куыдӕй сын кӕндзыстут ӕххуыс, Хазби? Ерсӕн мӕнӕ знон нӕ министрадмӕ мах бадзырдтам перевозчиктӕм, чысыл ӕмӕ астӕуккаг юридикон организацитӕ чи, уыдонмӕ. Мӕнӕ Мӕскуыйы хицауадӕй ссыдис бардзырд. Мӕ сын нӕ бон цӕмӕй сын баххуыс кӕной. Мӕ сын радтам, гӕххӕттӕ сын радтам, уым таблицӕ хъуамӕ байдзаг кӕной. Зонынц ӕй, бацамыдтам сын, равдыстам сын. Мӕн не гӕххӕттӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ ӕрбахӕссой. Ома сӕхӕдӕг хъуамӕ ныффыссой, цы хъуамӕ ныффыссой, ныффыссой. О, ерды лизинг чи райста, автобустӕ, кредиттӕ дзы кӕмӕн и, мӕ сын уыдонӕй цӕмӕй баххуыс кӕной. Мӕ сын мӕн сӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ ӕрбахӕссой уыцы гӕххӕттӕ. Ӕмӕ йӕ дӕумӕ гӕсгӕ куы бацӕттӕ кӕной уыцы гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ куы арвыстат, куы арвитат, уӕд иу цасы фӕстӕ ӕрцӕудзӕн уыцы ӕххуыс? Мӕ сӕм бакусынмӕ йӕм кӕсдзыстӕм, стӕй бакусдзыстӕм, хъуамӕ, хъуамӕ сын тагъд исты ӕххуыс бакӕной. Ис та нӕм ногӕй дзӕнгӕрӕг, ӕмӕ йӕм байхъусӕм, куыд рауа, кӕм ӕрбадзырдтой. Алло. Алло. Алло, да. Дӕ бон хорз. Дзӕбӕх ут. Дӕхи ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Алло. Дӕ бон хорз, дӕхи нын бацамон, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд телевизорӕй гыццыл дарддӕр ацу, кӕннод дӕ ныхас ӕвзӕр хъуысы. Добрый день, бахатыр кӕнут. Мӕнмӕ ис мӕнӕ ахӕм фарста. Дӕхи бацамон. Мӕ ном хуыйны Лариса. Мӕнмӕ ис ахӕм фарста. Мӕнӕ Мӕ дати вадын Лариса, мӕ бон у, мӕнӕ Томаев ӕрдзуры, что сӕ бон у раттын ӕхца, чи кусы, уыдонӕн. Гъер чи нӕ кусы, уый, допустим, мӕнӕн мӕ бон у бацӕуын, мӕ мын ӕхца радтой ӕмӕ куыст байгом кӕнон мӕхицӕн. Раст нӕ бамбӕрстай, ӕхца дӕтдзысты уыцы гыццыл куыстуӕттӕн, чысыл куыстуӕттӕн ӕмӕ цалдӕр кусӕджы кӕм ис. Раст нӕ бамбӕрстой, цӕмӕй уыдоны хицӕуттӕ мызд фидой сӕ кусджытӕн. Уый дӕр, о, уымӕй мӕ раст бамбӕрстай, Жанна, фӕлӕ мӕнӕ Ларисӕ куыд зӕгъы, кӕд ӕй фӕнды ног чысыл куыстуат байгом кӕнын, куыстуат байгом кӕнын, нӕ, мӕ хъалон теттӕ фидын, мӕ йӕхи райгом кӕнын, кӕннод ног саразын, ног организаци, уӕд мах ын ӕххуыс бакӕндзыстӕм, бизнес-план теттӕй цыдӕриддӕр гӕххӕтт бацӕттӕ кӕнын хъӕуа, ӕдӕхцайӕн махмӕ цы фондтӕ ис, уыдонӕн зӕгъдзыстӕм ӕмӕ йын баххуыс кӕндзысты канд Ларисӕйӕн нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр нӕм кӕй фӕнды, уыдонӕн. Кӕд ӕмӕ йӕ фӕнды ног бизнес саразын, нӕ афтӕ зӕгъдзыстӕм. Цыфӕнды къабазимӕ дӕр баст уыдзӕн? О, цыфӕнды къабазимӕ дӕр. Ӕрмӕст, ӕрмӕст йӕ уавӕртӕ кӕмӕн февзӕрдӕр сты, уыцы къабӕзтӕм нӕ, фӕлӕ Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ йер нӕ фадӕттӕ иу гыццыл фӕкъаддӕр сты, тыххӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕххуыс кӕнӕм мӕнӕ уавӕр кӕмӕн февзӕрдӕр и, уыдонӕн. Фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц барты дӕр нӕм ис, стӕй нӕм иу гыццыл ӕхца дӕр ис, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм адӕмӕн дӕр Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цас сын ратдзысты, цӕмӕй ног куыстуат байгом кӕна ӕмӕ фыццаг райдиан рӕстӕг йӕ къӕхтыл слӕууа? Кӕсут, Ӕппынкъаддӕр бӕрц цас уыдзӕн? Ӕппынкъаддӕр бӕрц 100 сомӕй 63 милуаны онг. Фӕлӕ кӕсдзыстӕм нӕ амӕлттӕм, кӕсдзыстӕм нӕ фадӕттӕм. Ӕмӕ цал адӕймаджы нӕм ӕрбадзура, уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Стӕй ма нӕм ис гранттӕ дӕр. Гыццыл амалхъомдзинады мидӕг чи кусы, мӕ зӕгъӕм, исты уадзы, нӕ производство, исты хуыйынц кӕнӕ ӕндӕр исты кӕнынц, ӕмӕ уыдонӕн дӕр ис нӕ бон баххуыс кӕнын, уыдон та фӕстӕмӕ дӕтгӕ хца не сты, фӕлӕ сӕ сӕ суммӕтӕ сты къаддӕр, сӕ бӕрцтӕ сты къаддӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма 200 миммӕ 200 миммӕ хӕстӕг ахӕмтӕ. Уым миллионты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕвзӕр фӕрӕзтӕ не сты, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм стыр не сты, фӕлӕ чи зоны, мӕ фарон радтам дыууын адӕймагӕн фылдӕр фылдӕрӕн ахӕм гранттӕ. Ацы ацы аз дӕр иу цалдӕрӕн ратдзыстӕм, чи зоны, мӕ сын сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕндзыстӕм. Ӕхсызгон хъуыддаг. Ларисӕ, куы рбадзырдтай, уӕд чызджытӕн дӕ номертӕ ныууадз, мах сӕ ратдзыстӕм Томайты Хъазыбегмӕ ӕмӕ уӕ кӕрӕдзийы куыд ссарат, цӕмӕй аныхас кӕнат. Кӕнӕ та Хъазыбег... На приемныймӕ дӕр куы бадзура, уӕддӕр ничи зӕгъдзӕн. Баиуӕй кӕндзысты уыдонимӕ мӕ уыцы хабарыл чи архайы, уыдонимӕ мӕм кӕсдзысты, о, лӕмбынӕг. Мӕ кӕд ӕмӕ цӕгдӕр ног, ног организаци кӕнын ӕй фӕнды, уӕд ӕм, уӕд ын баххуыс кӕндзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ бирӕты бафӕнддзӕн афтӕ кусын. Бирӕты бафӕнддзӕн, о, мӕ сӕ бон кӕмӕн уа, мӕ цӕгдӕр ахӕм фӕнд кӕмӕн уа, мӕ йӕ фӕнд дзырдтӕй дарддӕр чи ахӕсса, уыдонӕн ӕнӕмӕнг баххуыс кӕндзыстӕм. Тынг хорз, тынг хорз. Транспорты коймӕ та гыццыл рахизӕм ӕмӕ ӕрдӕбон Хазби афтӕ загъта, ома уӕддӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ йӕ куыст гыццыл кӕмӕн фӕмынӕг и, уыдонӕн. Уымӕй дарддӕр ма исты ӕххуысы мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты республикӕйы министрады номӕй. Цы гӕххӕтт ӕрбарвыстой, уый Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕ уыди. Уый Уӕрӕсейы Федераци. Фӕлӕ сын республикӕйы бон истӕмӕй республикӕйы хицауадимӕ дӕр бакусдзыстӕм, куы бакуыстам, фӕлӕ кусӕм. Уыцы гӕххӕттӕ уал уыдон центрӕй ссыдысты ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм. Стӕй мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, афтӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр загъта сӕ уже, уыдон дӕр уыцедмӕ хауынц. Это ӕххуысы программӕмӕ. Уыцы ӕххуысмӕ программӕ хауынц уыдон. Уый дӕр тынг ӕхсызгон у. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы къабазы дӕр ныртӕккӕ куыст цӕуы, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм чысыл, рӕстӕмбис астӕуккаг амалхъом адӕмӕн, стӕй хи куыстуат байгом кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ Майырбег, мӕн фӕнды, цӕмӕй кӕронбӕттӕны ды зӕгъай Мӕмӕ гӕсгӕ рӕсугъд ныхӕстӕ зӕгъынмӕ сарӕхсдзынӕ. Национ телекомпани расидти акци «Дохтыртӕн бузныг». Уӕвгӕ не ппӕт дӕр зонӕм ныртӕккӕ, ӕмӕ сымах та уӕлдайдӕр дохтыртимӕ ӕнгом кусут, куыстмӕ сӕ ласут, куыстӕй сӕ ласут, сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ хӕццӕ кӕнут. Фӕлӕ сӕ бирӕтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй вӕййынц рынчындоны ӕмӕ ныртӕккӕ цы рын схӕцыди дунейы бӕстӕтыл, ёимӕ тох кӕнынц. Хъыгагӕн, уыцы низ Ирыстонмӕ дӕр ӕрбахӕццӕ ӕмӕ ирыстойнаг дохтыртӕ тох кӕнынц. Мӕ сын бузныг зӕгъ, не ппӕты ном. Ӕмӕ дын стыр бузныг сын зӕгъӕм. Ирон адӕм та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ сӕхи хъахъхъӕнӕнтӕ. Мӕнӕ уынджы куы кусай, уӕд алы хуызы ныхӕстӕ кӕнынц, уыцы вирус нӕй, мӕнӕ мӕнӕ хынджылӕг кӕнынц. Ӕмӕ алчидӕр йӕхимӕ хъусӕд, макӕмӕ хъусут. Дохтыртӕн та тынг стыр бузныг. Бузныг. Хистӕрты ныхасыл ӕз ницуал бафтаудзынӕн, ӕрмӕстдӕр зӕгъдзынӕн, ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.